Apa yang dilakukan istri saat kesal karena mendengar suami mendengkur dengan keras? Pindah Kota. Pindah kamar. Pindah kamar. Saya ingatkan ya, ini adalah permainan terakhir sebelum menuju ke babak bonus, di mana di babak bonus ada 100 juta rupiah. Di sini nilainya dikalikan 3 kali lipat lebih besar dari sebelumnya. Bedanya di sini pun ada suara ini nih di salah satu jawaban. Kata kejutan, kalau tadi 1 juta, 2 juta, kali ini 3 juta rupiah. Kalau sapu bersih masih ada 2 juta rupiah. WAT, wow aku terkejut belum muncul, ada 2 juta rupiah. Jadi uangnya ada 7 juta rupiah. Oh, kalau mainnya mulus dapat tambahan 7 juta rupiah dan juga di sini nilai besar. Jadi untuk dokter memang sudah unggul tapi belum pasti, belum mutlak. Karena oke bisa menyusul. Dan ini akan dimainkan oleh pemain terakhir dari masing-masing tim. Haryono, Aswir, maju ke depan. Ayo. Nah, siap ya, siap. Oke. Fokus. Tadi permainan sebelumnya Aswir cepet banget. Haryono jangan mau kalah, tapi jangan hanya menekan tapi ada jawaban juga. Siap ya? Ini permainan terakhir, menentukan sekali. Kami telah mensurvei 100 orang, ada 5 jawaban teratas di layar. Apa yang dilakukan istri saat kesal karena mendengar suami mendengkur dengan keras? Marah. Apa yang dilakukan? Oke, marah. Survei membuktikan. Ayo, berpikir. Ini yang dilakukan, harus spesifik apa yang dilakukannya. Bisa lebih jelas, real apa yang dilakukan. Haryono, ini kesempatan ya. Kalian belum main. Kamu kalau jawabannya ada aja, nomor 5 pun, kalian berkesempatan untuk main dan ini menentukan. Fokus Haryono, bayangkan. Oke? Jangan sampai salah mengerti soal. Apa yang dilakukan istri saat kesal karena mendengar suami mendengkur dengan keras? Nepak suaminya. Depak suami itu, oke. Nepak, tepuk, pukul, ya. Gebuk. Survei membuktikan. Ada nggak? Ada, tepuk, pukul, nomor 3. Waduh, mau main atau lempar? Main. Akhirnya ya. Finally. Main? Kita main dengan oke. Terima kasih Aswir. Winners takes all. Oke. Yuk, bagus. Mau masuk bonus? Tambah nilainya. Di salah satu jawaban ada 3 juta rupiah. Yes. Oke. Ayo. Oke. Niko siap? Siap dong. Apa yang dilakukan istri saat kesal karena mendengar suami mendengkur dengan keras? Banting barang. Banting barang. Ini hati-hati. Jawabnya jangan asal, jangan buru-buru. Pertimbangkan, harus banyak pilihannya. Kayak ini. Banting barang. Serem juga, nggak mau tidur aman. Survei membuktikan. Ya. Jangan ngomong apapun. Up. Gak ada deh.
Yes. Tadi Niko nanya mendengkur tuh ngorok. Iya, ngorok, mendengkur. Iya, coba bayangkan. Bayangkan lagi. Kalau Haryono, dipukul, ditepuk. Kalau menurut Rama, ketika si istri kesal, suaminya mendengkur keras, apa yang dilakukan istri saat kesal karena mendengar suami mendengkur dengan keras? Lakukan adalah? Ditendang. Kayak gitu loh, pakai kaki. Oh, digituin? Iya, gitu. Maksudnya Tadi pakai tangan, ini pakai kaki. Ya. Oke. Hati-hati ya. Jawaban di sini hati-hati, kalian tuh kan mau masuk bonus. Ini kesempatan. Nyuri pinter, masa main enggak? Survei membuktikan. ada. Hey, ini sayang banget. Ini tetot itu tetot memalukan. Sayang, disayangkan. Yuk, harus ada. Bahkan nanti sampai ke sini lagi Niko. Ini hati-hati loh. Ini menentukan siapa yang menuju babak bonus. Udah senyum-senyum tuh. Udah 2 tetot. Yuk, diskusi. Hati-hati loh. Bayangkan. Jangan udah memukul, menendang, jangan gitu. Yang lainnya. Apa yang dilakukan saat istri kesal karena mendengar suami mendengkur dengan keras? Tutup pintunya supaya jangan ada. Oke. Tutup. Gue bisa jawab nggak sih? Ntar udah hancur ya? Nggak bisa. Tutup apa? Mulutnya. Nggak, hidungnya, mulutnya, pokoknya lubang-lubangnya ya. Karena kayaknya katanya mendengkur itu bisa terjadi salah satunya karena mangap. Kalau diem. Pas mangap lagi, gitu. Jadi ditutup hidung atau mulutnya. Survei membuktikan. Ada nggak? Siap? Oke, tutup mulutnya. Kalian mulut, iya. Ya, satu area lah. Hidung, mulutnya, pokoknya daerah situ. Mulut lebih tepatnya lagi. Tutup mulut suaminya. Apalagi ya? Ayo, siap. Hamzah. Ini 3 juta belum keluar nih. Oke. Siap? Siap. Apa yang dilakukan istri saat kesal? Hey! Tuh, suara istri yang lagi kesal. Suara apa itu? Ada 2 juta rupiah. Aduh nggak bisa nih. 3 juta ini saya simpan dulu. Ini masih tersembunyi di antara nomor 1, 4, dan 5. 2 juta saya berikan ke Hamzah jika Hamzah jawabannya ada nomor berapapun. Syukur-syukur itu adalah kata kejutan juga. 5 juta. Oke. Gampang kok dapat duit sini. Tapi kalau ada, kalau nggak ada 2 juta saya berikan kepada dokter tanpa melakukan apapun. Dan semakin kaya lah mereka. Saya akan tegal. Siap? Pegang. Jawab pertanyaan saya ya. Apa yang dilakukan istri saat kesal karena mendengar suami mendengkur dengan keras? Tutup kuping. Tutup kuping. Istrinya tutup kuping. Iya. Masuk akal, tapi nggak tahu ada atau nggak ya. Bismillah. Survei membuktikan. Kalau ada, apakah mungkin juga itu ada kata kejutan? Bisa jadi 5 juta nih. 2 juta atau 5 juta atau hilang yang 2 jutanya buat tetangga. Siap. Ada nggak? Siap. Tutup kuping. Ada nggak?
2 juta sudah didapatkan, nambah pundi-pundi. Ayo Bang, semangat. 2 lagi. 2 lagi sapu bersih. 2 lagi ada 2 juta. Dan kata kejutan belum keluar, masih ada 5 juta rupiah. Siap Aryono, Siap. surveinya belum? Apa yang dilakukan istri saat kesal karena mendengar suami mendengkur dengan keras? Membangunkannya. Dibangunkan. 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 Survei membuktikan. Ada nggak? Ada nggak? Dibangunkan nggak? Ada, bangunkan. Wow. Wow. Wow, top survei, keren. Sapu bersih. Ini bukan sembarangan sapu bersih aja. 15, ya enggak, Ini tadi nih. salah. Tadi gue dengkur gak? Yang belum kebuka nomor 5. Itu pasti kata kejutan, 3 juta rupiah. Kalau terjawab berarti sapu bersih, 2 juta rupiah. Oke. Kalau jawaban Niko ada berarti 5 juta rupiah. Bukan itu saja. Berarti langsung lolos ke babak bonus dan ada 100 juta rupiah. Nilai 234 bisa menang. Kalau ada. Yakin. Kalau tidak ada, justru Bisa. dokter berkesempatan merebutkan mereka yang lolos ke babak berikutnya. Siap Dokter Niko? Siap. Dokter Traveler. Yes. Apa yang dilakukan istri saat kesal karena mendengar suami mendengkur dengan keras? Pindah. Pindah kota. Pindah kamar. Pindah kamar. Oh. Pindah kamar. Iya. Kalau emang ini ada nih, sekali main langsung sapu bersih. Siap. Pindah. Pindah kamar. Survei membuktikan. Lolos ke babak berikutnya atau hilang. Dan dokter yang berkesempatan. Pindah, siap. Ada. Luar biasa. Langsung dapat 5 juta rupiah. Ini wah luar biasa ini. Dari kalah nggak main, terus pas main langsung sapu bersih. Sapu bersih. Kita lihat ya. Tim dokter nilainya adalah 355. Dan tim oke nilainya adalah wow 500 pas gope. Oke, tapi tepuk tangan juga dong untuk tim dokter ini. Mainnya juga udah top chair ya. Sayang sih permainan terakhir justru nggak main. Pulang jangan nyalahin Aswir ya. Aswir segini, salah gue nih. Tidak mendengarkan pertanyaan tadi, kesal jawabannya marah. Tidak, tapi yang jelas yang dilakukan apa ya. Tapi oke, tapi dapat uangnya banyak. Kita lihat total poin 355 dikalikan 10.000. Extra cash 3 juta, quick loan 4,5 juta, total 11 juta 50.000 rupiah. Oke lah. Happy nggak sih main di sini? Happy ya, yaudah ya. Thank you, salam buat para pasiennya. Ditunggu karya-karya melalui sosmednya tentang ilmu-ilmu kesehatannya juga ya. Terima kasih, sampai jumpa, bye-bye.